Energia tegi selle, ma just siin ma just siin kuue kõnnin ringi nagu tinamees. Hommikul ma ärkasin, us lits on minul linades. Ja mis ma näen? Armastus on selle litsi silmades. Nüüd minu pilk on lihtsalt tema fucking rindadel. Ja ta on sama kuum nagu radikas. Sinu soeng on sama mullane kui mul labidas. Jah, minu lits sind kallistas. Aga see ei tähenda seda, et see sind kuidagi seksuaalselt abistas. Su paks lits mind seksuaalselt ahistas. Ma ütlesin talle tore ei. Ja siis ma ütlesin talle ma ei ole gei. Ma mõtlesin, et ta on mees, ma ütlesin hei. Mu vana lits oli lame nagu sein. Big ass kell minu rand, vaata Big ass kell minu rand on nagu Benden. Lits ütleb mulle Gordon, no ma olen Märten. Ma müün internetis värvilisi särke. Türa see ei lähe kokku. Tiit Marvel lahendab mõrva juurdlust nagu su dokut. Su lits tahab minu türa, mitte su nokut. Mu türa paks nagu Monster Truck. Ta võttis rinnahoidjad ära, need on väiksed, what the fuck. Bert, mine võta peale Hugo Pakk. Seal sees on vibraator ja see on fakt. Otsin uut kodu, loodan, et seal on kardinad. Tuss tegi praeks, nikkusin vist pardiga. SWAT tuli minu maja ette ja lausa marsiga. Litsi laps, türa Litsi laps tuli loll, nikkus vist Mardiga. Esiklaas on must, teen selle puhtaks kojamehega. Lits oli väga loll, lõin teda ajalehega. Lits ütles, et ma väga must lähen pesema. Jäitsin naise maha, nüüd tegu on lesega. Mu vana lits valge, uus lits must nagu marker. Türa, sa meeldib mulle, mu ei ole stalker. Mu joogiks pole kraanivesi, mu joogiks on starter. Gordon, see on minu koostööpartner. Tulin just sisse uue kuuega. Mu sõber Taavi, ta on puudega. Mulle meeldivad naturaalsed tüdrukud, ära oma põski puuderda. Ja kui sa oled üle 100 kilo, ma ei taha suga suudelda. Su lits on räige, ta tahab minu puul ronida. Ma võin temaga vabalt sinna puu otsa siis kolida. Aga ma viskan ta puu otsast alla, kui ta hakkab mu asjadest sori. Ja kui ma lähen väga närvi, siis ma loobin teda poriga. Ja kui mul hakkab väga igav, ma lähen pööningule kolama. Ja kui mind pole kodus, siis minu lits ta hakkab onama. Ja see tüdruk on nagu koer, ma leidsin tema toast orava. Ma ei hakka vaidlema sinu suguse paksu